Ah, c'est vert, c'est vert. C'est vert, vert. Ah voilà, ça y est, c'était vert, c'était bizarre. On était dans le vert. Alors, nous allons aller dans le vert avec Élévation de Charles Baudelaire, tiré des Fleurs du Mal. Et évidemment, j'ai le texte, hein, même si je ne le montre pas, j'ai le texte. Parce que l'autre fois, il y a Claire qui m'a dit mais t'as le livre? Ben oui, j'ai le livre. Tu croyais que je sortais ça de ma tête? Eh ben non, j'ai le livre. Alors, au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées, mon esprit, tu te meus avec agilité, et comme un bon nageur qui se pâme dans l'onde, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde avec une indicible et mâle volupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides, va te purifier dans l'air supérieur, et bois, comme une pure et divine liqueur, le feu clair qui remplit les espaces limpides. Derrière les ennuis et les vastes chagrins qui chargent de leur poids l'existence brumeuse, heureux celui qui peut d'une aile vigoureuse s'élancer vers les champs lumineux et sereins, celui dont les pensées, comme des alouettes vers les cieux le matin, prennent un libre essor, qui plane sur la vie et comprend sans effort le langage des fleurs et des choses muettes. Correspondance. La nature est un temple où de vivants piliers laissent parfois sortir de confuses paroles. L'homme y passe à travers des forêts de symboles qu'il observe avec des regards familiers, comme de longs échos qui de loin se confondent dans une ténébreuse et profonde unité. Vaste comme la nuit et comme la clarté, les parfums, les couleurs et les sons se répondent. Il est des parfums frais comme des chairs d'enfants, doux comme les hautbois, verts comme les prairies, et d'autres, corrompus, riches et triomphants, ayant l'expansion des choses infinies comme l'ambre, le musc, le benjoin et l'encens, qui chantent les transports de l'esprit et des sens. Alors là, tu vois, c'est là où tu te dis, ah, on a loupé quelque chose, parce que j'ai dit les sens, donc on devait dire le benjoin et l'encens. Mais du coup, tu comprends pas que c'est de l'encens, que nous parlons de l'encens. Ah, voilà, hein. Voilà, voilà. Alors, est-ce qu'on fait pour faire la rime ou est-ce qu'on fait pour la compréhension, hein? Ça, c'est après l'encens. Le benjoin et l'encens qui chantent les transports de l'esprit et des sens. Et tu peux pas dire les sens, les sens. Hein, les sens. Soit tu dis l'encens et tu termines par les sens, mais les sens, tu sais pas du tout, tu comprends pas que ça veut dire S-E-N-S. Voilà. J'aime le souvenir de ces époques nues, dont Phébus se plaisait à dorer les statues. Alors l'homme et la femme, en leur agilité, jouissaient sans mensonge et sans anxiété. Et le ciel amoureux, leur caressant l'échine, exerçait la santé de leur noble machine. Cybèle alors, fertile en produits généreux, ne trouvait point ses fils un poids trop onéreux, mais Louve, au cœur gonflé de tendresse commune, abreuvait l'univers à ses tétines brunes. L'homme, élégant, robuste et fort, avait le droit d'être fier des beautés qui le nommaient leur roi. Fruit pur de tout outrage et vierge de gerçure, dont la chair lisse et ferme appelait les morsures. Le poète aujourd'hui, quand il veut concevoir ces natives grandeurs, au lieu où se font voir la nudité de l'homme et celle de la femme,
sent un froid ténébreux envelopper son âme devant ce noir tableau plein d'épouvantements. Ô monstruosités pleurant leurs vêtements, ô ridicules troncs, torses dignes des masques, ô pauvres corps tordus, maigres, ventrus ou flasques, que le dieu de l'utile, implacable et serein, enfant, emmaillota dans ses loges d'airain, et vous, femmes, hélas, pâles comme des cierges, que ronge et que nourrit la débauche, et vous, vierges du vice maternel, traînant l'hérédité et toutes les hideurs de la fécondité. Nous avons, il est vrai, nations corrompues, aux peuples anciens des beautés inconnues, des visages rongés par les chancres du cœur, et comme qui dirait des beautés de langueur, mais ces inventions de nos muses tardives n'empêcheront jamais les races maladives de rendre à la jeunesse un hommage profond, à la sainte jeunesse, à l'air simple, au doux front, à l'œil limpide et clair ainsi qu'une eau courante, et qui va répandant sur tout, insouciante, comme l'azur du ciel, les oiseaux et les fleurs, ses parfums, ses chansons et ses douces chaleurs. Ma pauvre muse, Claire, hélas, qu'as-tu donc ce matin? Tes yeux creux sont peuplés de visions nocturnes, et je vois tour à tour, réfléchis sur ton teint, la folie et l'horreur, froide et taciturne. Le succube verdâtre et le rose lutin t'ont-ils versé la peur et l'amour de leurs urnes? Le cauchemar d'un poing despotique et mutin t'a-t-il noyé au fond d'un fabuleux mainturne? Je voudrais, Claire, qu'exhalant l'odeur de la santé, ton sein de pensée fort fût toujours fréquenté, et que ton sang chrétien coulât à flots rythmiques, comme les sons nombreux des syllabes antiques, où règne tour à tour le père des chansons, Phébus, et le grand Pan, le seigneur des moissons. Évidemment, c'était la muse malade, hein. On a rajouté un petit mot, Claire, puisque c'est à Claire que ces poèmes sont dédiés, évidemment. Mais Claire, les entendras-tu, ces petits poèmes? Mystère. La vie antérieure. J'ai longtemps habité sous de vastes portiques que les soleils marins atteignaient de 1000 feux et que leurs grands piliers, droits et majestueux, rendaient pareil le soir aux grottes basaltiques. Les houles, en roulant les images des cieux, mêlaient d'une façon solennelle et mystique les tout-puissants accords de leur riche musique aux couleurs du couchant reflétées par mes yeux. C'est là que j'ai vécu dans les voluptés calmes, au milieu de l'azur, des vagues, des splendeurs et des esclaves nus, tout imprégnés d'odeurs, qui me rafraîchissaient le front avec des palmes, et dont l'unique soin était d'approfondir le secret douloureux qui me faisait languir. Voilà quelques petits poèmes tirés des Fleurs du Mal, ici dans la section intitulée Spleen et Idéal, donc de Charles Baudelaire, ici en version Chameroux. Qui te salue bien bas, chère Claire. À bientôt.